väikesed süütud valed . ühe kõrghoone turvamees märkab , et üks viimase korruse turvakaameratest ei näita õiget pilti . tundub , nagu näitaks see mingi nõukogu koosolekut . kõigil osalejatel on märkimisväärsed võimed ja nad on julmalt teravad . juhataja , keda võib nimetada ainult superolevuseks , räägib niisiis , oleme arutanud meie edusõdades , relvakaubanduses ja epideemiates ning oma kampaaniaid rassismi , majanduskaose ja sotsiaalse rahutuse edendamisel . nüüd pöörame tähelepanu erilistele vaenlastele , kristlastele . kogudus kasvab globaalselt , eriti seal , kus see on illegaalne , tagakiusatud või salajane . seega peame keskenduma sellele , mida on võimalik teha ? kui te leiate jutlustaja , kes õpetab piiblit , vaadake igal nädalal teemat ja veenduge , et inimesed , kel seda kõige enam vaja oleks , oleksid hõivatud millegi muuga töö või lõbu sobiv hästi või pange nad üle sööma , et nad lihtsalt suiguksid , juhtige nende tähelepanu teiste inimeste vigadele või sundige neid jutlustajaga mõnes väikses asjas eriarvamusel olema . pange neid kõiges kahtlema , et nad tunneksid end intellektuaalidena . jumal ei saa piiratud mõistusele kõike ilmutada ega kõiki võimalikke kahtlusi kõrvaldada . nii et pange neid keskenduma negatiivsele ja esitama poolnutikaid küsimusi . moodke kahtlus moeasjaks meie suur eelis on , et piibel piirab inimesi , see puudutab nende isekust ja pattu , liigutab südametunnistust ja käsib neil paremini elada . me võime neid meelitada , rääkida , et neis enestes on õilsus olemas ja nad ei pea muutuma ning nende südametunnistuse uinutada . pange inimesed arvama , et pole oluline , mida nad usuvad nimetage seda sallivuseks ja mitmekesisuse austamiseks . pidage meeles , mida ütles vaenlane . Te tunnetate tõde ja tõde vabastab teid . evangeeliumi tõde võib minna inimese sisse ja teda muuta . seepärast pange inimesed kahtlema , kas seal üldse on tõdev või kas me saame seda tunnetada . võtke piibli osad kontekstist välja peaaegu mitte keegi ei vaevu kontrollima või , või , või ise seda üle lugema . kui keegi õpetab piibellikku tõde , nimetage seda sallimatuks ja kitsarinnaliseks . julgustage äärmiselt mitmekülgselt arvamusi piiblist ja tagage , et kõige lennukamaid neist meelitatakse kui suurepäraseid ja originaalseid ning et need jõuaksid meediasse ja raamatutesse . see peaks looma otsijatele ohtralt valesid ladu . eksitage neid eksperthinnangutega , et nad vaenlase sõnu ise pigem ei loeks . pange inimesed arvama , et piiblit ei saa lugeda ilma ekspertide abita hmm. . ärge mainige , et suure osa sellist , sellest kirjutasid kalurid ja puusepad ning et seda suudab mõista igaüks , kes on alandlik ja valmis tegema seda , mis seal kirjas on eelkõige näidake neile , et piibel nõuab sageli ohvrit , näiteks vaestele raha andmist ja see muutub vähem populaarseks . pidage meeles Pauluse sõnu , nad ei võtnud vastu tõe ja armastust , et nad oleksid pääsenud . Nad ei usu tõde , sest neile on meeldinud ülekohus . las nad teevad , mida tahavad , teie tunnevad end ikkagi religioossetena siis väänavad nad piiblit , et saaksid kinnitada seda , mida ise tahavad . kas te mäletate , kuidas vastas Jeesus , kui kiusasin teda ingliks maskeerunult silmast silma hmm, ? ta ütles iga kord kirjutatud on ja kasutas piiblit relvana . sellepärast peame teda , seda ründama . pange inimesed piibli jumalat vihkama , kui ta sekkub nimetage teda vägivaldseks , kui ta ei sekku , nimetage teda ükskõikseks . rääkige neile , et piibli sõnul laseb Jeesus inimestele igavesti põrgus põleda , piiramatuks karistuseks piiratud kuritöö eest . see paneb õiglased inimesed kahtlema Jumala õigluses ja , ja hea headuses ning loodetavasti hülgavad nad piibli kui autoriteedi pange kõik religioonid ühte patta , nii et Jeesuse õpetus paistaks fanaatilisena . hoidke inimesed religiooni suhtes niivõrd teadmatuses , et nad seda usuvad . propageerige teed , et teadus on piibliga vastuolus ja et piiblit ei saa tõsiselt võtta . kui keegi juhib tähelepanu sellele , et ajaloo suurimad teadlased on uskunud jumalasse , tehke nägu nagu oleks see puudutanud vaid vanamaelisi ja ebausklikke nende hulgast . kui keegi juhib tähelepanu sellele , et suur osa tänapäeva tippteadlastest usub jumalasse , pange inimesed naeratama ja pead raputama , muidu nii ei tarkaid inimeste veidluse üle . pilkav naer on kõige parem maskeering , kui pole ühtki veenvat põhjust pange teadlased meedias väitma , et kõik toimus juhuslike looduslike protsesside tagajärjel . nii et pole vaja mingit loojat . selles loos on muidugi omad lüngad hmm, . mis põhjustas suure paugu ? kuidas tekkis süsinik ? kuidas sai alguse esimene rakk ? aga suurem osa inimesi ei pane neid tähele , kui teadlased on piisavalt prestiižikad korrake seda lugu igal tasemel , alates laste multikates kuni , kuni , kuni ülikoolideni . kui keegi sellele vastu vaidleb , pilgake neid . enamiku jaoks on pilkav naer võimsam kui ükski argument . ja rääkige neile , et universumi valitsevad kindlad seadused , nii et ükskõik missugune jumal hmm, , kui see üldse olemas on , oleks nende seadustega seotud seega pole mingit mõtet palvetada ega eni- , imesid oodata ning piibli lood imedest kirjutasid teaduseelsete kultuuride kergeusklikud inimesed . siis nad ei oota , et Jumal täna päeval sekkuks . väitke , et Jeesus oli tähtis õpetaja , koguni imetegija , kuid mitte igavene Jumal üks isaga mõõtke ta tavaliseks kuruks või usutervistajaks ning meelitage inimesi , et nad võivad olla temast isegi targemad , kui nad hülgavad mõned tema kõige radikaalsematest ideedest . eelkõige pidage meeles , et meil pole mingit võimu isegi kõige nõrgema inimese üle , kes palub alandlikult Jumala armu ja abi . seega eksitage neid , seadke evangeelium kahtluse alla lükake inimesed äärmustesse , pange mõned tundma , et nad on iseenesest piisavalt head ja et nende head teod teenivad ära Jumala heakskiidu . teised pange tundma , et nad on igasuguse lootuse jaoks liiga patused , sest Jumal ei ole piisavalt andestav . mõned pange tundma , et nad pole midagi valesti teinud . hoidke neid süü tunnetamiseks liiga teadmatute ja tuimadena . pange mõned küsima kuidas sai üks isik teise pattude eest ? surra , väitke , et Jeesus suri lihtsalt selleks , et näidata armastust , mitte kanda süüd , sest mis pahur vanajumal tahaks verd . tehke nii , et jumal paistaks oma seaduse igavesi põhimõtteid kaitstes ebaõiglasena . keskenduge eriti õpetajatele ja juhtidele . Öelge mõnele , et nad ei või iial abielluda , suurendage nii ohtu , et nende seksuaalsus murrab välja ebasobival moel , eriti siis , kui neil on võimu laste üle . kui neil on perekond , hoidke neid vaesena . innustage inimesi neid kritiseerima ja hoidke neid arana või kui nad on populaarsed ja jõukad pange neid inimestega raha pärast manipuleerima , nii et Jumala arm paistaks olevat kulukas , mitte tasuta . pange neid hindama oma omandit rohkem kui ostavast ning unustama hinnalist ohvrit , mille Jeesus tõi nende eest . mõlemad äärmused toimivad , hoidke neid tegevuses tühiste asjadega ja , ja poliitiliste tulekahjude kustutamisega vähendage nende aega pere keskel , et abielu muutuks nõrgaks ning nad oleksid afääridele avatumad . seejärel juhtige nende juurde at- , atraktiivseid ja emotsionaalselt abi vajavaid inimesi . leidke nende nõrkused ja kasutage need ära . keskenduge rikastele inimestele , pange nad raha rohkem armastama rohkem kui jumala riiki ja nad on meil peas , ükskõik mida nad enda arvates usuvad . see võte võib toimida samahästi ka vaeste puhul , kuid raskak, ärge raiskake , ärge raisake nende peale liiga palju aega . ja loomulikult eitage minu ja enda olemasolu . see on põhimaskeering . väitke , et ma olen kõigest välja mõeldud tegelane kes esindab inimeste ihasid . pange inimesed arvama , et kurjus on loomupärane ja alati olemas olnud . tehke nii , et maailm paistaks silma selleta mõeldamatuna . ärge unustage , miks me seda teeme . iga inimolevus , kelle üle saame kontrolli või kelle hävitame , põhjustab valu Jeesusele ja see on meie kättemaks ühel päeval kisume jumala tema troonilt maha ja anname universumi õige juhi kätte . sel hetkel lülitub kaamera staatilisele sahinale ning turvamees mõistab , et kogu stseen oli kõigest unenägu või siiski mitte .